Абзиара шәымаз, аҩызцәа! Аефир аҿы зегь раасҭа аинтерес зҭоу, хәыҷгьы-дугьы зызҿлымҳау адырраҭара, Ақәыԥшра студиа Time. Имҩаԥаагоит ҳара, Омар, Анна Кәаӷәаниа. Ҳара ҳдырраҭара аредакциаҿ акыраамҭа ҳалацәажәеит Аԥсны аҳәынҭқарра аиааира амш, 31 шықәса ахыҵра ҳдырраҭара ишанҳарԥшра. Иахьа зхы иақәиҭу, ихьыԥшым аҳәынҭқарраҿы ҳанхо ҟазҵаз, аԥсуа жәлар хамеигӡара ҟамҵаӡакәа аӷа иҿагыланы дахьықәырцаз ауп. Аӷа Аԥсны данықәла, хықәкыс имаз аԥсуа жәлар ршьаҭанкыла рыӷәра акәын. Гәымба лыџьбарыла иршьуан аҳәса, ахәыҷқәа, абыргцәа, ирбылуан рынхара-рынҵыра. Абжьыуаа, ақалақь Тҟәарчал, уахь иаҵанакуаз араионқәа амацәаз иҭаркит, Аԥсны ихәҭакны еиҟәыршшеит. Аӷа дазыҟаҵан аибашьра, деиқәшәан бџьарла, аԥсуаа адунеи ианыхра иҽазҿлыхны дашьҭан. Аха аԥсуа жәлар ргәы еиҭамҭеит, ишрылшоз ампыҵахалаҩ иҿагылеит, иацәымшәаӡеит аԥсра. Изеихсуа сара соума, амца акума, мшәан, Аԥсны, Анцәа дуӡӡа иҳәароума, еиқәзырхаша уаҵә сыԥсы? Сажәа абаҟоу, сажәа абаҟоу, исцәынхеитеи нахара? Иахьа ақәыџьмақәа алоуп Аҟәа, сагьзымнеиуа уахь сара, исықәку абџьар дарбан иаазхәо, изызгазеи уи игәра? Саб игәара, икәасқьа, иԥацха, зыблыз, иашьҭаз ҳҭархара. Ан лмыткәма, сгәаҵӷа ԥызҵәаз, ажәҩан кылҵәартә изыргаз, агыгшәыгқәа згәаӷ еиқәымтәаз, сашьцәа ршьацқьа зыблакьаз, сыдгьыл, сныха, сара стәыла, Анцәа дуӡӡа дызхьыԥшу, ҿиашьа имам Аԥсынтәыла, иахьа абас изгарц иаҿу. Валентин Кәаӷәаниа, Гәдоуҭа, 1993 шықәса, маи 15, Аԥсны аибашьра анеилашуаз ииз ацәаҳәақәа. Аԥсны, сыԥсадгьыл зда сымам, сзыхӡыӡаауа, исану, иагьсабу, ԥхыӡ збар ихасҵодаз, иақәгәыӷуадаз ари еиԥш? Уқалақьқәеи уқыҭақәеи атанкқәа рыӷрысуеит, рыцҳашьарада ауааԥсыра ирылахысуеит, аҳаирпланқәа ухәышҭаарақәа бомбала иццышәырбоит, ууаажәлар еимырҵәоит. Ари зхызгода, Аԥсны? Абжьыуаа, Бзыԥаа, аԥсуа жәлар шәызгәаӷьыз дарбан? Дарбан макәшьхәала ишәыхрагылаз? Знык шәҽыжәлар иаԥсамыз? Ари зхызгода, Аԥсны? Сузхәыцуан акыр, аха абасҵәҟьа усхьаан уҟамлацызт, абыржәеиԥш уааигәаны усымбацызт, сыԥсадгьыл хазына. Ирылсыршарызеи, дхәыцуазар акәхарын ампыҵахалаҩ, аха ихы дышԥажьеи? Шәнеибац, шәнеибац, аԥсуаа рыҷкәынцәа! Аԥсны азыҳәан ашьа казҭәо аԥсуаа рыҷкәынцәа! Аԥсны азыҳәан зхы иамеигӡо аԥсуаа рыҷкәынцәа! Шәнеибац! Аԥсны, шаҟаҩы, шаҟантә рнапхыҵ уларҵахьоузеи уахәыртәырц, мшын нырцәынтә иӡхыҵуан Аԥсҭыр. Зны мрагыларантәи, зны агаҿантә ухәамшәы ҵыркаауан. Аха угәы камҳаит, Аԥсны. Ажәк еиԥш еицгылт ухьырԥарцәа, аҳәаҭыхла иузааиз, аҳәаҭыхла иԥылеит. Шәнеибац, шәнеибац, Аԥсны азыҳәа зхы иамеигӡо шәнеибац! Иахьа дырҩегьх аԥсҳәа еиқәаҵәақәа наухалеит, ибылуеит Тҟәарчал, Баслахә, Тамшь, Кындыӷ, Аӡҩыбжьа, Мыркәыла, Кәтол, урҭ ҿҟьарас иҟаҵоуп, аха аҽаурҟәаҵ, аҳәса, абыргцәа, ҿыц ихшәаз аԥшқацәа драҩсуам аӷа. Ҳа ҳҭнықалақь Аҟәа, жәамза инархыҳәҳәеит уаанҳажьижьҭеи, ҳаҭоумҵагәышьан, ҳзықәшәаз ауп, ауаҩы ианиашьа ихаҵашьоуп. Аҟәа, изыԥсоузеи ҳзышьцылахьоу умҩақәа рнысра, иҳазгәакьоу уҭӡамцқәа ркыдыԥшылара? Уара узхәыцра ԥсыршьагоуп, гәыҭгагоуп, аха иагьлахьеиқәҵагоуп. Ҳанбеибабо, ҳагәҭыхақәа анбеибаҳҳәо? Уӡбахә шҳамоу ҳалацәа нҭаауеит, ҳаԥхыӡ ушалоу ҳаԥылоит ашара. Ҳа ҳҭнықалақь Аҟәа, иаадыргәышьоит аԥсышәак саҳандаз ҳәа ушыҟоу. Ан лыԥшқеи лареи реиԥш ҳаиҟәыгоуп уажә азыҳәа, аха ҳцәа, ҳжьы ара иҟазаргьы, уоуп ҳаԥсы ахьыҟоу. Аҟәа, иудыруаз, ампыҵахалаҩи уареи шәеизынҳажьуам. Хәыҷӡак, даҽа хәыҷӡак ауп иаҳзынҳаз. аԥсыгоуп иҳагу. Шәнеибац, шәнеибац, аԥсуаа рыҷкәынцәа, шәнеибац! Аԥсни аԥсуааи ажьи абаҩи реиԥш еидуп, иузеидыхру? Аԥсни аԥсуааи ани ахшареи. Аԥсни аԥсуааи ауаҩреи аламыси, иузеиҟәыҭхару урҭ? Заџьал ааигәоу џьоукы рхы иажьеит. Шәнеибац, шәнеибац, аԥсуаа рыҷкәынцәа, шәнеибац! Валентин Коӷониа, Гәдоуҭа, 1993 шықәса, маи 15 рзы. 17 шықәса ракәын ихыҵуаз Ахрала Қырԥа, дышқәыԥшӡаз аибашьра зыхьӡаз. Дышқәыԥшӡаз иԥсадгьыл ахь имаз агәыбылра аирԥшыр акәхеит. Аԥсны аибашьра хлымӡаах ианалага, ақырҭуа мпыҵахалаҩ ҳаԥсадгьыл инапахьы иааигарц, аԥсуа жәлар Аԥсны ианеихьырц иҽаназик, изылшоз зегьы рчамгьыл ахьчара иазгылеит. Ахацәа рыԥсадгьыл хьчатәыс ирыдны ирыԥхьаӡон, аха урҭ ирыҵгылт агәаӷьра злаз аҳәсагьы. Убри аамҭазы аибашьра, аԥсра, ахәра шацыз дырны, ақәыԥшцәа рыхьчара рҽазыркит аиҳабацәа. Аха аанкылашьа рымамызт 16, 17, 18 шықәса ирҭымсыцыз аҷкәынцәа. Ирмышьҭуазгьы мчыла мамаӡала ирыцҵон, аԥсадгьыл ахь ирымаз абзиабара даҽакала иарныҟәомызт. Убасала ашкол дшалгазҵәҟьа, аибашьра зыниаз дреиуоуп Ахра Лакрба. Уи аибашьҩы иӡбахә ҳара ҳан лҟынтәи ауп ишаҳдыруа, класск аҿы аҵара еицырҵон. Ахра иҟазшьа шыҟаз ала, аибашьрахь дымцар иуазма, деилҟьан, игәы цҳафыруан, лҳәеит ҳан лылахь акыр еиқәҵаны. Ахра дҭахеит, иԥсадгьыл ихы ақәиҵеит. Аннеи сареи уи ҳаҭгәынахь анеира ҳҭаххеит. Ҭынч снықәлап ахаҵа имҩа, изнысыз ҳабацәа мшәауа. Шьакаламла ҳҭоурых анызҵаз, шеишықәсала агәымшәара зырԥшуаз. Доуҳала, Анцәа имчала, иҳаиҭоу ала ҳбашқәа ҟацаӡа. Ахра Лакрба сара лымкаала дыздыруан. Ашкол аҿы шықәсык ҳабжьан, саргьы ашьхаруаа рышкол, 10-тәи ашкол саушьҭымҭоуп. Ҳара ҳашкол аушьҭымҭацәа рахьынтә 48-ҩык рхы ақәырҵеит Аԥсны азыҳәан. Убырҭ рыхьӡ классцыԥхьаӡа рыхьӡ ахуп. Сара сыкласс, иахьа афбатәи А класс, класс напхгаҩыс самоуп, убри акласс ҳара Ахра Лакрба ихьӡ ахуп. Арҵаҩцәа, ҳара акласс напхгаҩцәа, акласстә сааҭқәа мҩаԥаҳгоит. Ирзеиҭаҳҳәоит аибашьраан изнысыз амҩа. Урҭ ргәымшәара рылаҳааӡоит, аԥсуара рылаҳааӡоит, рҭаацәеи дареи ҳаимадоуп. Уажәтәи аҿар ирдыруазароуп рфырхацәа рыхьӡ, изнысыз амҩа, рҭоурых. Ахра еиԥш иҟаз афырхацәа ирҿыԥшны, аҿар ирылаҳааӡароуп ргәымшәара. Убри ҳара иаҳуалуп арҵаҩцәа. Лакрба Ахра Пиотр-иԥа диит ԥхынҷкәын 24, 1964 шықәсазы, ақалақь Аҟәа. Нестор Аполлон-иԥа Лакоба ихьӡ зху 10-тәи абжьаратә школ дҭалеит 1981 шықәсазы, дагьалгоит 1992 шықәсазы. Иара убри ашықәсан Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет дҭаларц арзаҳал алаиҵеит. Актәи аԥышәара анимаз аҽны аибашьра иалагеит. Ахра 18 шықәса дырҭагылан аибашьра данцоз. Деибашьуан Валери Дылба командирс дызмаз ақәыхәтәи техника знапы алакыз аруаа дрылагыланы. Рашәарамза 5, 1993 шықәсазы, Коман ахақәиҭтәраан дҭахоит Ахра Лакрба. Анышә дамадоуп Ахьӡ-аԥша апарк аҿы. Игәымшәареи иԥсадгьыл абзиабареи рзы ианашьоуп Леон иорден. Аҵара шԥеиҵоз Ахра? Ахра аҵара ибзианы иҵон. Медальла далгеит ҳәа исызҳәом, аха ибзианы аҵара иҵон. Зегьы бзиа дырбон, иҩызцәагьы бзиа дырбон, арҵаҩцәагьы бзиа дырбон. Шәгәы ишԥаанаго, ирылазҵеи убас еиԥш агәымшәара? Агәымшәара ирыларҵаз, рыԥсадгьыл бзиа ирбон. Ахра иҟазшьа бзиан, иҩызцәагьы даара бзиа дырбон. Иԥсадгьыл бзиа ибон, аԥсрагьы дацәшәомызт, акласс зегьы бзиан сҳәар сылшоит. Акласс ицҭаз зегьы дрыԥхьагылан Ахра. Убриаҟара бзиагьы дырбон, патугьы иқәырҵон. Убри азоуп аибашьра аныҟалагьы дымшәаӡакәан аибашьрахь дцеит. Ашкол аҿы иахысуан арраҵара, усҟан ашкол аҿы иҟан, ижәдыруеит, ашкол аҿы уа шәнеиргьы ижәбоит, иҟан усҟан ахысырҭа, арҵаҩгьы дҳаман. Хәыҷык ахысрагьы рҵеит, егьит, нас аибашьра аныҟала имшәаӡакәаны, дхәыҷын, ашкол даналга, мызкы ашьҭахь аибашьра алагеит. Ҽнакгьы даанымгылаӡакәа аибашьра дцеит. Ҳашкол иалгаз аҷкәынцәа даара ирацәаҩны, убыс имшәаӡакәаны, имхәыцӡакәаны, еибашьра ҳцоит ҳәа акәымкәаны, аԥсадгьыл ҳахьчоит ҳәа игыланы ицеит зегьы. Шәара ашкол аҿгьы ижәбахьеит шаҟаҩы Аԥсны рпатреҭқәа иҟоу шәымбахьеи, ишәымдыруеи? Ахра иеиԥш иҟаз аҷкәынцәа имшәаӡакәаны, ишхәыҷызгьы имшәаӡакәаны абџьар шьҭырхит, ҳаԥсадгьыл ҳахьчоит ҳәаны, ус рхгьы ақәырҵеит. Убри азоуп иахьа Аԥсны ахы изақәиҭу. Иҭабуп, Анжела Чагә-иԥҳа. Иҭабуп. Иҭабуп, шәаргьы Аԥсны шәпатриотцәаны шәҟалааит. Витали Амаршьан. Ахаҵа рашәа ахацәа ирҳәароуп, ашәыргәында изҳәаӡом. Ахаҵа рашәа ҳгәы ҭнагароуп, иара шҩыбзагьы иажәӡом. Исҳәо срылоуп ахаҵа рашәа, исзырҳәогьы среиуам ихазы. Сдоуҳа хәысоуп, шәынтә сеиҭашәоит, аха исхыҵӡауам сыԥсы. Ҳаит, амарџьа, ахаҵа рашәа, ахацәа ҳӷьеҩқәа иаацәырҟьа, ишәымуроуп ҳдаҳшьа хьшәашәар, ҳашәмыргароуп агәыҭҟьа. Ашьа ӡаҟыӡа ҳалыжәгароуп, атым еитыша ҳадганы, ҿыц дунеик ахьгьы ҳажәгароуп, иҿыцу ашәа ҳахьырԥшны. Сашьцәа, Нхыҵаа рҭыԥҳацәа, снапсыргәыҵа амца ацралан, абылра иаҿын, Аԥсынтәыла са сыԥсалан, сшьала ихьчатәын, ажәҩан лаҟәуан, аеҵә кыдшәан, аттаҳәа икаԥсон, акакала сыԥсы рыццон, хәыҷы-хәыҷла иагьынҵәон. Нхыҵаа усҟан амҩа иқәын, ашьха гәашәқәа аркын, амҩа иқәын, рыдгьыл нықәны, ақәылаҩ дахьырхәтәын. Сара сҿызхуаз адауаԥшьқәа Нхыҵаа ршьа каҭәон, сара сҿызхуаз адауаԥшьқәа раҳәшьцәа ашәы рхьыкәкәон. Сашьцәа, Нхыҵаа рҭыԥҳацәа, ашәеиқәа ҿазшәу, сгәырҩа иҩыша сықәлацәа, сашьцәа Аԥсныҟа ижу. Амца са исыцрасыз, ашьха Нхыҵ ицеит, амца са исыцрасыз, ашәыка сшәханаҵеит, шәыбла разқәа срыкәыхшоуп, ашәыка сыхнаҩаз, шәаргьы саргьы ҳарықәхәашоуп, аџьныш хылҵ иаҳзааз, саҳәшьцәа, сышьха ҭыԥҳацәа, сыччабжь зыҽкабаз, нхыҵбжь сашьцәа рыԥҳацәа, схьаа сымԥаа изгаз. Нарҭ Сасрыҟәа ишьҭра иаҩушар ҟалаӡом, иахашҭӡом аӡы ахьышьҭра, иқәымлар ауӡом. Сашьцәа Нхыҵаа рырԥарцәа, Гәында леиԥш зыхьчаз, Нхыҵтәи сашьцәа рыԥҳацәа, сшәаџьҳәара зықәшәаз, Нхыҵ ашьшьыҳәа шәзымтәаӡеит, иамоузеи шәаҳәшьа? Шәашьцәа ҳныжьны шәзымцаӡеит, дшәыкәыхшоуп шәаҳәшьа. Аԥсны зыхьчоз арԥарцәа ирыцеибашьуан аҭыԥҳацәа. Урҭ рахьтә иҟоуп иҭахаз, ахәрақәа зауз, иҟоуп еибганы иалҵызгьы. Саида Далԥҳа Тҟәарчалтәын. Лара дҭахеит аибашьраҿы. Ихәыз арԥыс дсицхраауеит ҳәа дшаҿыз, аӷа длеихсит. Саида ажәеинраалақәа лыҩуан. Урҭ доуҳаҵас иаанхеит. Аибашьра ашьҭахь акгьы зхарамыз амра ахәы инавҵалан аҽаԥсахуан. Адәы ишьыз рыҽшьын, сара сшьызу сшьымзу сзымдыруа ишьыз срыцын. Аибашьра ашьҭахь сан илеиԥшыз аӡәы сыхьӡ ҳәаны дҵәыуан. Аибашьра ашьҭахь иагьаншамыз, иагьаныхәламыз, акгьы зхарамыз амра аҽабылуан. Ашәахәа аӡә дықәын, амрахь ашәахәа сықәын. Аибашьра ашьҭахь изеибашьыз рхашҭны еицын зеибашьра нҵәаны ихынҳәыз. Аибашьра ианымҵәацыз адәы иқәын. Уиижьҭеи агәхашҭра зауз амра акгьы агәаламшәо аҽабылуан. Витали Амаршьан, «Ҳҿахәы ҳәалароуп». Анцәа раԥхьаӡа агәырҩа шаны адәы ианиқәиҵоз, ахаҳә иалеиҵазаап. Ахаҳә иажьҳаит, иажьҳаит, аха уаҳа аналымшаӡа еиҟәнажәазаап. Аҵла иалеиҵан иҵнарҩааит, адгьыл иҵеиҵан иарҵысит, ахра кыднарбгеит. Аҽы ҭоуӷан ду иалеиҵан, иканажьит, аиха арӡаҭеит. Шьҭа иабазгари ҳәа дшыҟаз, ауаҩы ианилеиҵа, ицәа иҭеигӡеит, агәырҩа дазымшьит ауаҩы, иҿахәы иҳәоит азыҳәа. Ааи, гәышьа, ҳҿахәы, ҳҿахәы, ҳҿахәы ҳҳәалароуп. Ҳҿахәы, ҳҿахәы, ҳҿахәы ҳҳәалароуп, ҵабыргуп ишыҟазаалак. Аибашьра анҵысы нахыс ҽазнык еиԥшымкәа аԥсадгьыл хьчатәуп. Идыруп уи азы рыхшара ишырмеигӡо, даргьы иаангыло шракәым. Ҳҿахәы, ҳҿахәы, ҳҿахәы ҳҳәалароуп. Сара сыԥсадгьыл сахьиз, сахьааӡаз, сқыҭа, сҳаблоуп. Нас Аԥсноуп, нас Кавказуп, нас адунеи зегь ауп. Оо, ҳаҷкәынцәа, адунеи лаша зхы ақәызҵаз, ауаҩы зда имам аԥсҭазаара зхы ақәызҵаз, ҳаҷкәынцәа, ҳҵәҩаншьапқәа. Арҭ шәҩыкын ҳара ҳзыҳәа. Шәҩык зықь шәҩыкын ҳара ҳзы. Витали Амаршьан, 1994 шықәса, Аҟәа. Уа, радари, рада гәышьа, иаҳхаагахьоу шьарҭа гәышьоуп, иаҳхаагахьоу ҳашьҭа гәышьам, аринахыс ҳшаҭа гәышьа. Уа, радари, рада гәышьа, ма ҳқьиара гәаҭа гәышьа, уа ҳаԥсуара ҳашьҭра мыӡуа, иаҳхьынӡауа ҳажәла ишьҭыҵуа. Уа, радари, рада рҳәама, дгьыли жәҩани рылԥха ҳама, ҷкәыни ӡӷаби еидшырбало, хаҵеи ԥҳәыси рҳәоу еинаало. Уа, радари, ҳҵеира иацло, уа ҳшәарҭамхо ԥашьла дацла, ианҳалымшо уа иҳахьӡаша, иааҳамҭан ԥхьаҟа изгаша. Уа, радари, ҳгәыӷра ҳамжьо, иҳашьҭалан иааиуа ԥхамшьо, уа ҳаламыс, ҳҵабырг, ҳиаша, изхарҳәаша, изыздырҳаша. Уа, радари, ҳашәа ԥымҵәо, уа, радари, ҳамца ҵәымцәо, уа, радагьа, рада гәышьа, еиҭаҳәатәык ҳаҭа гәышьа. Аиааира амш зегьы ишәыдаҳныҳәалоит! Анна, уажәшьҭа ихыркәшатәуп адырраҭара. Аефир аҿы иҟан адырраҭара «Ақәыԥшра», астудиа Time. Шәара шәзы аефир аҿы аус ҳуит ҳара, Саломеиа Каҷиаԥҳа, Анна, Омар Кәахәаниа. Абзиараз!